Riki itie icoa moro ame tie kede idwe awobe are. Ŋote to owaco ne papa mere be, "Papa, mia dul me jami ni ame bino bedo mega." Papa gi oko poko negi jami. Dili okato kare alac, ŋote to ocoko jami mege dididi, eka oot i piny abor. Ka ame do etieko dumo jami dididi, kec atek oko poto i piny no. Eka odonyo i rim atatai. Eoto i pasun but ŋat moro i piny no. Loco ocwae iye elet mere kwano i pegen. Kec osiŋo awobi, eka obedo kede cuny me camo cam ame i pegen camo. Do li ame tie ŋat moro ame mie gimoro. Ka ame eswilaro, ewaco kenekene be, "I paso a papana tie adi kicamo kwon loogi, aŋo di ato kec kani? Abino yai, abino ot but papana, abino waco ne be, 'Papa, adubo but malo kede i nyimi, li apore dok olwoŋa wodi. Lok abed bala ŋat acel i kom i paso ni.'" Eyai, eoto but papa mere. Di pwod etie kaka abor, papa mere ogiparo en. Kec omako papa mere i kome, eriŋo, egwako ŋute di eka onoto leme. Wode owaco ne be, "Papa, adubo but malo kede i nyimi, li apore dok olwoŋa wodi. Lok abed bala ŋat acel i kom i paso ni." Do papa mere owaco ne i paso mege be, "Kel wunu ekansa aber aloo, iŋape nu. Lute nu mola i ciŋe, lute nu amuka i tyene. Kel wunu roya ko cwe ineke nu, ocam wunu wek cunywa bed yom. Pien woda li leme oto, tin eyaro nu. Leme rwenyo, tin edwogo." Kibedo kede lel kadwoŋ tutwal. Ito atam ni Yesu en abino tatamo wek oŋey epone ame Ŋacwec marowa kede. Edaro wan jo opoŋ kede gik areco dok bute. Lemo tie bala awobi ame tie iye itatam ni. Akadi kono opoŋ kede gik areco, Ŋacwec pwod marowa. Ecwao Yesu pi to pi wan. Pore owek gik arecowa. Pore odok but Ŋacwec. Ebino yenewa tuno bute. Ebino weko gik arecowa. Ebino lokowa kidwe mege. Oyam wunu kede Ŋacwec napanan. Okwae nu amane, okwe Ŋacwec, adubo i nyimi, okwe maka mwol, okwe yena tuno buti, okwe loka wodi. Apwoi Papa pi amara ni ame imara kede. Ageno be ibino yena tuno buti napanan. Pien akwao man i nyiŋ Yesu. Amen. Ebo, Ŋacwec bino yeni tuno bute. Ewaco be, "Li ame abino ryamo ŋat moro ame bino buta."